Sabaydi, welcome back to Lao 101 channel, the channel that will help you learn Lao by yourself. And today I will be covering the lesson about kitchen items and seasonings. The kitchen items, very short in English, but in Lao it seems quite long for you, right? Okay, let's begin with this word. Keung sai is the item to use. Keung means item or stuff. Sai is mean use. Nai, inside. Kua heun means kitchen. So the kitchen item, things that you use in the kitchen. Keung saiในครัวเรือน Let's begin with the most necessary item in Lao kitchen, which is หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว หม้อ means a pot, หุง means cook, and then ข้าว means rice. So you combine these three, it means หม้อหุงข้าว rice cooker. หม้อ หม้อ pot. กระทะ กระทะ pan. กาต้มน้ำ กาต้มน้ำ kettle. เตาอบ เตาอบ oven. เตาไมโครเวฟ เตาไมโครเวฟ so we don't have the word for microwave here, so just borrow for English, so just say เตา which is a oven. เตาไมโครเวฟ microwave. จาน จาน plate. ถ้วย ถ้วย bowl. บ่วง บ่วง spoon. ซ่อม ซ่อม fork. มีด มีด knife. เขียง เขียง chopping board. ไม้ถู ไม้ถู chopstick. จอก จอก a glass or a cup. ขวด ขวด bottle. เครื่องปรุงอาหาร เครื่องปรุงอาหาร seasoning. ซอสหมักเผ็ด sauce, the same with English. หมักเผ็ด หมักเผ็ด means chili, so it's chili sauce. ซอสหมักเผ็ด chili sauce. ซอสหมักเลน ซอสหมักเลน tomato sauce. น้ำปลา น้ำปลา Nam literally means water and pa means fish, so it's fish sauce. Nam pa, fish sauce. Nam tan, sugar. Nam som sai su, nam som sai su, vinegar. น้ำมัน น้ำมัน
oilเกลือ salt พริกไทย pepper แป้ง flour น้ำกะทิ coconut milk สีผสมอาหาร สี means color ผสม mix อาหาร means food okay mix อาหาร food and this one is color so food coloring สีผสมอาหาร food coloring I give a few sentences that very common use in the kitchen sometimes. For example, when you're cooking and you might need somebody to pass you something, you might say, ช่วย means help. ช่วย เอา pick up or get. บวง means spoon. So this is the item where you can change the item in the kitchen. Hi there, for me please. ช่วยเอาบวงให้แด so you can say ช่วยเอาเกลือให้แด ช่วยเอาน้ำตาลให้แด ช่วยเอาน้ำปลาให้แด so please pass me the object so in this sentence ช่วยเอาบวงให้แด please pass me the spoon and this one, for example, if you're looking for something, you can say ค่อย means I กำลัง means ing for looking for something กำลัง is a present continuous right ซอก means find or looking for ซอกหา looking for น้ำตาล sugar ข่อยกำลังซอกหาน้ำตาล ข่อยกำลังซอกหาน้ำตาล I'm looking for sugar น้ำตาลอยู่ไส อยู่ไส means where น้ำตาลอยู่ไส where's the sugar and that's the end of our lesson today. I hope you enjoy this again and thank you very much for watching. Please don't forget to subscribe and like and share to learn Lao 101. Thank you for watching Lao 101 again. Until next time. Bye.